Peb rov mus cuab ntses los. Niam txiv kwv tij neej tsa, txhom ntses rau Pas Nab lawv mas lom zem tshaj plaws li. Tsis pom qab yuav tham txog dab tsi li. Tus no muaj tsawg lus na, ntxim muaj tsawg lus tus ko na? Laj dav 5 lus lawm tus no na. Nej pom li no tsis yees xwb na, yog yees thiab mas 6 lus kiag na. Ib nyuam pawg ntses pab mas li ntawm qhov yuav luag 200 lus xwb. Saib na, xub tas los peb caij tsheb cav xwb, xub no peb caij tsheb loj kiag lawm. Peb tuaj tsis coob, 13 leej xwb na. Tshaj plaws li. Pom qab li lauj. Lom zem tiag tiag, kev nrhiav noj nrhiav haus dub tawv tas li lawm. Tiv tshav ntuj ib hnub ib hnub hnub. Ub, yog khwv li no xwb mas yeej tau noj tau haus thiab ntag. Tshaj plaws li lauj. Pas dej Nab Lawv na, tib co moo thiab rho moo thiab rho vas nkaus xwb, caum mas plig plig plog plog xwb. Lub khwj no ces tawm sab nram ua dab tsi ne, peb ntag na. Txaus ntshai tsis tsawg lawm peb cov ntsej muag na. Faib kom hum na, tsis hum ib pliag lawv sib ntaus na. Teeb xam kawg kiag li lawm. Muab tus pas nis ua ib mas. Ub, kuv ua tus pas nis ntawd xwb kas. Tshawb muaj ib cov loj nyob hauv qab kas. Muab rau koj them koj. Ub, tsis pom li. Txoj uas nej cab nkoj na. Tsis yog, txoj ko los yog na, txoj ko txoj nyas yuav hos.